Vous savez, ça fait à peu près 18 ans que je fais du spectacle et je sais reconnaître un bon d'un mauvais public. Alors au revoir. Plaisanterie, en plus c'est même pas de moi, c'est Pierre Doris qui faisait ça dans les années 60. Non mais disons que moi j'ai cette faculté incroyable d'écrire des chansons, certes, mais aussi de sentir son public. Et là je vous sens, je peux dire qu'il y a des vieux d'ailleurs, mais pas seulement, je sens le public, je reconnais mon public, et je peux dire que la chanson que je vais vous interpréter là tout de suite maintenant, je vais la dédier à cette demoiselle que je connais à peine, hein, je ne crois pas que je connais plus que ça, et pourtant je vais lui dédier cette chanson, et ça va vous scotcher parce que vous serez d'accord avec moi dès que j'aurai interprété la première phrase de cette chanson. Pour l'instant, vous ne connaissez pas non plus cette demoiselle. Vous vous dites, mais pourquoi il lui dédie cette chanson? Vous dites, il est un peu con, il nous fait chier de parler longtemps comme ça avant la chanson. On a envie de savoir. Eh bien, vous allez tout de suite savoir pourquoi je dédie cette chanson à cette demoiselle. Le plus beau cul de la terre. Vous voyez, vous êtes d'accord avec moi, vous. Hein, vous êtes... Tout le monde acquiesce, hein. Le plus beau cul de la terre se trouve dans mon village. Il ferait bander le notaire, mouiller la nonne trop sage. Il est beau, il est superbe, et pour bien le déguster, il faut le coucher dans l'herbe et tendrement le lécher. Loin du tracas quotidien, contre ton cul je suis bien, surtout je suis sûr qu'ici il n'y aura pas Sarkozy. Sarkozy est partout dans les médias, télé, la radio, mais pas dans votre cul, hein. Je veux dire, même les petits, mais il rentre pas quand même pas. Je vais assurer. Le plus beau cul de la terre, chaque soir est dans mon lit. Ça énerve le notaire qui n'a que des culs salis. C'est injuste, c'est infâme, tout cela pour un seul mec. J'ai la plus jolie des femmes et le plus beau cul avec. Avec! Besson. Et oui, je vous ai eu là. Hein. Vous attendiez une rime riche, et puis c'est une rime pauvre. Hein. En tout cas, si vous avez Besson dans votre cul, il faut l'expulser. C'est une merde. Ah bah Besson, il nous a fait chier, Besson. C'est que, hein, il y a, tout le monde n'est pas d'accord avec moi, il y en a qui font la gueule. Mais Besson nous a fait chier, c'est vrai, avec le débat sur l'identité nationale. Pour moi, l'identité nationale, c'est une femme avec une burqa, un béret sur la tête, une baguette sous le bras et qui dit « Dehors les bougnoules !» Ça, c'est de l'intégration. Oula, j'ai foutu une ambiance de merde. Le plus beau cul de la terre est le seul dieu efficace, comme un phare en pleine mer qui, dans mon gros brise-glace, tout petit, bien que sans gloire et sans blé, je peux affirmer à l'aise que je suis un chômeur comblé, car il est chaud comme la braise. La braise, la braise, la braise. Loin du tracas quotidien, contre ton cul je suis bien, et surtout que dans ton derrière il n'y aura pas Kouchner. C'est difficile de mettre un faux dans un vrai. Je vous laisse le temps. Le plus beau cul de la terre possède aussi un cerveau, car ce n'est plus comme hier où la femme était un veau. Alors j'arrête de suite ma chanson de macho lourd. Je vais cueillir des marguerites pour mon joli cul d'amour. Je vais cueillir des marguerites.